Цыдып Жамбалов. Хойто нютагаймнай колхозой 50 жэлэй ойн баярта зорюулһан шүлэг. Ойто модото, уула хадата, хойто Ага анхан сагта хандагай бугын араата шонын харайлдан ябадаг хүнды бэлэй. Дээдэ хүндын тэгэн дунда дэгжэн хүгжэн, гэнтэ эндэ комсомол арюухан соло суутай холые зориһон колхоз тогтолой. Хамгалилтаяа ушараа ара хобдори, харин центр шэглээ нарһан хобдори. Үндэр Сүмбэр Пүнсэг баабай үлын гэлын гайхан байлай. Ойто модото холын Агаһаа гайтай хүбүүд гарадаг юм даа. Суута ангуушан, суута дуушан, суута аргашан, суута зурагшан. Аргашаншье, колхозникшье адли хүдөөдэ аргагүй ехэ хэрэг бүтээнэ. Ага нютагайнгаа алдар солые батална. 50 жэл, тэбхэр 50 жэл, табтанын обоо тахина бэшэл. Ажалша малша арад зон алтан юбилейгөө тэмдэглэнэ гээшэ.